Cara menggunakan essential oil untuk batuk dan pilek. Pertama, teteskan beberapa tetes essential oil di ujung jari. Usapkan kedua tangan dengan gerakan memutar, kemudian hirup. Usapkan pada belakang leher, kemudian tarik ke depan leher. Usapkan pula pada dada dengan menggunakan tangan kiri dan kanan secara memutar. Usapkan juga secara memutar pada pangkal hidung, pada belakang telinga, dan juga diusapkan pada leher. Terima kasih.